Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫӗнтерӳпе вӗҫленнӗренпе 75 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвӑпӑр. Ҫак ятпа ятарласа кӑларнӑ чыслав медалӗсене Чӑваш Енри ветерансене, вӑрҫӑ инваличӗсемпе фронтовиксене, тыл ӗҫченӗсене, концлагерьсенче асап тӳснисене тата ыттисене те пама йышӑннӑ. Хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр вӗсем ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Пулас ӑрӑва ҫутӑ малашлӑх парнелеме ӑнтӑлнӑ, мирлӗ тӳпе парнеленӗ. Ҫакӑ вӗсен тӗп тивӗҫӗ. Ӑна нимле наградӑпа та виҫме ҫук-тӑр. Медальпе чыслани эпир вӗсен паттӑрлӑхне асра тытнине, вӗсене хисеп тунине палӑртакан паллӑ. Медале тивӗҫнисен шутӗнче Михаил Иванович Александров. 95 ҫулта пулин те йӑл кулма, пурнӑҫпа савӑнма тӑрӑшать вӑл. Вӑрҫӑ кунӗсем вара паянхи кун та унӑн куҫӗ умӗнче. Атте бригадирта ӗҫленӗ агрономра. Вара мана аттене вӑрҫӑ илсе кайсан бригадирта ӗҫлеме тиврӗ. Вара бригадиртан тоже мана вуннӑмӗш августра 1942 ҫулне тоже вӑрҫӑ мар запасной полкпа вара февраль уйӑхӗн 23-мӗшӗнче вӑрҫа илсе карӗҫ. Калужской облаҫра первыйхи пулчӗ. Юнашарах, юнашар облаҫрах Курская атте вӑрҫӑра пулнӑ. Пӗлмен, 23-мӗшӗ автоматчика кӗнӗ. Атте артиллеринче пулнӑ командирпа. Иксӗмӗр пӗр юнашар облаҫра выртнӑ. Вара пӗлмен, атте ҫантах вилнӗ. Асаплӑ вӑрҫӑ кунӗсем хыҫа юлнӑ ӗнтӗ. Унтанпа вӑхӑт чылай иртнӗ. Анчах ҫак нушаллӑ та хӑрушӑ тапхӑр ветерансен асӗнчен нихӑҫан та тухмӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ветерансем умӗнче эпир ӗмӗр парӑмра пулнине палӑртрӗ. Сирӗнпе пӗр сӗтел хушшинче пуҫтарӑнса кӑмӑллӑ калаҫса ларма, хутшӑнма май пулни пысӑк чыс, терӗ вӑл хӑйӗн сӑмахӗнче. Пирӗн ҫамрӑксем валли вӗсем пример, вӗсенчен вӗренсе тӑратпӑр. Уже 75 ҫул ҫитрӗн те вӑрҫӑна ҫӗнтернӗ ҫулсем. Ветерансем кашни ҫул сахалрах таса юлаҫҫӗ. Ну, вӗсем чи ҫирӗпписем юлнӑ тесе калама пулать. Вӗсемпе эпир кашни шутра, вӗсен патне соцработниксем кашни патне кайса килеҫҫӗ, пӗрле хӑйсен ачисемпеле пӗрле пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.